aquí estamos en otro video. Ok, aquí están mis... aquí está mi hermano que anda como en el basurero. Y aquí anda mi primo Matías. ¡Ay! ¿Qué más? ¿Qué más? Bueno, ¿se acuerdan? Espérenme, hagamos una pausa. ¿Ustedes se acuerdan en un antiguo video, Sopas de Groles viejos? ¿Ustedes se acuerdan de Mati? El que jugué el juego de Tum Tum Sahur. ¿Se acuerdan de él? Pues este es ahorita. Maje. ¿Cómo te Ay, madre. Bueno, ya dejen de decir. Ya, pues yo vamos a construir un barquito. Yo voy a hacer con magia negra. No se preocupen, yo voy a hacer. Ahí está, miren. Voy a hacer con magia negra para construir un barco en kili de segundos. Bueno, aquí estamos en otro barco Prime. Yo me acuerdo cosas y juegos. Ah, sí, ese más. Muere. Y dice que José no sabía manejar. Sí, ese más. Ese no sabía un poquito manejar ese. Bueno, muchachos, caballeros, ¿están listos? Sí, capitán. Estamos listos. Papo. Ya, pues, denle uno a ustedes. Mucha va lento el barco. Alguien se tiene que bajarse, alguien se arriesga. Alguien que se arriesgue. ¿Por qué? Es que el barco pucho pesa. De la nada va lento. Dice, yo me sacaré. Vos usas tu perro. Medio raro. Yo me voy a sacrificar la vida. Ay, mamá, te voy a extrañar. Yo voy a por hombre de padre y yo voy a vivir sin corazón. Mira, ay, espérame, sentate. Usa tu perro. ¿Tu perro? Ok. Usa tu perro. ¡Pum! ¡Vamos! Los adelantamos. ¿Qué? ¿Qué es eso? A la vez están haciendo un partidito. A mí no me invitaron, ¿va? Ah, ¿cómo son ustedes, va? No me invitaron a ni siquiera ningún partidito. ¡Ay, Mati! Me asustas. Me saliste. ¡Rápido! Ah, espera. Firma, estamos. Hola chicos, hoy vamos a jugar Bueno, yo ando aquí ando grabando. ¿No ves que? Ay, Dios santo, ustedes se sientan. Ay, Dios santo, ustedes como dicen las palabrotas. Apaguen el micrófono. Apaguen el micrófono, apáguenlo. Ahí está. Bueno, aquí andamos en una aventura muy presional. Dicen se murió, de plano. ¿Dónde estás? Te dije que te apagaras el micrófono, ahorita no quiero usarlo. Valimos. ¡Ay! Matías murió. Un verdadero héroe que se sacrificó por su patria. Ves que andamos en un... Ay, gente, si me quieren agregar de amigo, aquí está mi usuario. Miren, el adelante automáticamente, esperan que me cargue. Miren, el adelante. Aquí están, miren, ahí estoy yo. El adelante de todos, va, ahí está mi nombre. Me pueden así agregarme como quieran y así jugar conmigo o ver unos videos míos. Como ella ya me agregaron, pueden ver unos videos míos, ¿va que sí? Pues cállate. Bueno, era bromas. Ok, aquí andamos en un... Aquí hay gatos voladores. Me van a cerrar. Ay, tengo miedo. Está tirando nada. Ay. Ay, no, ya valimos chorizo. Creo que lo vamos a morir. Eres una diabla, mira cómo baila. Pero, ¿tú qué? Me quiero a la bestia, vos te me mata de aguate, mano.
Ok, mano. Creo que aquí vamos a morir, mano. Yo no estoy reparado para... ¡Ay! ¡Ay! ¡Te pelonearon! ¡Te pelonearon, vos! Te dejaron... ¿Y mi chaqueta? Yo tengo una chaqueta, ¿no? Yo tengo una chaqueta. No me acuerdo cuánto cayó el rayo. El rayo con... ¡Ah, no! Mi cosa esa que me tapa del cuello del frío. Mi cosa esa que me tapa del frío, ahora me voy a congelarme. Y lo pelonearon. Déjame ver, hombre. En el hueso. Ahí te me mueres. Lo pelonearon. Oh, ahí te me mueres ahora. Bueno, aquí andamos en un paso. Te me mueres. Ay, mira, ahí está tu calva. Ay, mira, te está brillando tu calva. Te anda brillando tu calva, mira. Te anda brillando. No, aquí lo odio, aquí odio. No, porque ahí yo soy alérgico a las abejas. ¡Ay! Yo también estoy pelón. Y me quedé sin calzos. No, me morí. Yo también fui pelón. Hasta Dios, barquito, te vamos a extrañar. Mati, espera. Ayuda, me están matando. ¿Y vos qué puchicas? Me atraparon, unos prisioneros. Mira, pues vos sí estás, a ti te pesa la cara. Espérame, yo te saco de ahí. Ahí quédate. Voy a hacer, te voy a sacarte a la fuerza. A la Juan, a la Chu y a la Tree. Hasta esa base creo que estaría con máxima seguridad. Ay, la pista que vives. Espérame, voy a usar a mi perrito. ¡Ay! ¡Bombazo! Ya me mataste. Morí, ay, que te me mueras. Y te me mueres. No, cambié el lugar. Ay, te me... No, ayuda, Kika, me estás jalando. ¡Pamaje! ¿Por qué le dices al lobby, hombre? Yo no te pedí algo. Me voy a morir. Vamos a morir. Vicente, odio. ¿Por qué le dices a esa par? Bueno, yo voy a irme a mi perro. Ah, vamos. Se quedó, ya le picho por tonto. Ahí se me queda tonto. Ay, el agua está muy venenosa. No. Ayuda. Ay. No. Me morí. Ese maje, fíjate. Me morí. Ese maje. Usted también son majes. Espérame, ¿alguien se salió del equipo? Matías. Te saliste. Bueno, dicen, hagamos otro barquito. Y cosa que no le des al lobby porque si no ahí te encierran en la prisión igual que Mati. Ya yo estoy cerrando la prisión. Espérame. Creo que no me acuerdo de qué era este. Ah, siento que no tiene, ¿no? Bueno, voy a volver a mi barco Prime. El barco ganador de cientos batallas. No hay, ve. No, Shushu. Bien, ahí voy. A ver, aquí está otro barco Pim. ¿Qué maje? Aquí ni siquiera es. ¡A la bestia! No, y te me quedas como no está otro equipo y animó. Te voy a matar, Vincent. ¡Ay, Toma. No. Vámonos de aquí de una vez. Vincent. ¡Arrancale el motor! ¡Arrancale, hombre! ¡Arrancale! ¡Que va a subir este! ¡Arrancale! ¡Ah! ¡Nos vamos a morir! ¡Vamos a morir! ¡Ay, el animal se murió!
Asesino, qué chuchas. No me sirvió, pero hay algo que sí me sirve. Ay, ajá. Mati, ni siquiera ver aquí, ni... Vos también estás pen... Ay, vos también. Ay, pues ni... Ya ni modo, lo vamos a morir. Bueno, por lo menos andamos lejando. Al menos estamos lejos de aquí. Sí, estamos en el barco, a ver. Pero me llamo un cuchillo. A la bestia, este maje que vive. A ver. A la bestia, este. No, ya creo que ya le dio a zapar. ¡Arrancalo, hombre! ¡Que a los viene! Ay, por poquito me caía. Este maje creo que se le rabió hasta el fundido, fíjate, mano. Pues sí, yo cabrón. Es cao. Tengo 3 armas. Ay, A la bestia, este mano me va a matarme hasta el alma, fíjate, mano. No, mano, aquí la dejamos peor, porque si los encuentra Don Juan en lo más... No, si ni quiere no va a venir. No va a venir aquí. Nosotros andamos con máxima seguridad, porque sí. y es un búnker. Ay, ajá. Bueno. Es donde está, es donde vivir y le voy a matar. Tan tremendo mentiroso. A ver, aquí donde te pelonearon, te cortaron el pelo. ¿Dónde estamos vivos? Valió. ¡Ah! Volcó, alerta roja. ¡Ey, no me encierres! Ahí te me mueres. Ahí te me mueres. Ay, vos, qué malo. Aquí voy a morir, ¿va? Ay, por lo menos no voy a morir aquí. Ahí te me quedas. William, ahí voy. ¿Qué me importa? ¡Ah! No. Te odio. Adiós.